Nijang Karbiang Long Vaisong Stadium along Arkoya Ciklo Nifai Kreheni Cricket Home Lapen Grepli Ni Thom Afarman Ingdeng Hini Rongkhang Nok Hum Chingrum Ame Kapamon Pon along Nifai Kreheni Theman Arni Keching Si Arni Lo Pupen Karbi Honghari Aron Pensi Sekar Klipon Asai Klem Pon Pensi Bangso Amai along Chengpon Lo Bangso Asekar Klibomut Wokan Tami Ed Lapen Hanwe Angthin Tami Ed Lason Si Rongkhang Kedo Anatum Choklem chodam anso se mesen lang puta chethan pon bangso rong hang nong hum chingrum ame lage pining pen ningkan hinilo ke bipon lason si laso ame along Karbiang long arat ke do an arong hang lapen kaprek a district along ke do atum arong hang atum chetong don pen mesen pen mai pachun pon Li yola sopo yola sopo ma mon atu de ko ata asir sebung ak le muni rasin ko kal ga mi er non te chalo sana lang le bo ala ke lang te long ga ji pu ang bong sit to mon kang ni tu mat bice ko ke teman ala sin tu lang da ko o palin jon thek lo ma pima sin tu tar obo Temon nak ni lo. Temon jodak rota. Da ko la ang bong sit ho. dak silang ni Ave abi thai bo Phone te pon ho. mun men de te Poi lang yo.